Виҫ кӗтеслӗ ҫыру, аслӑ вӑрҫӑ хыпарӗ. Миҫе ҫул, миҫе кун унтанпа иртрӗ пуль. Кивӗ хут, сарӑ хут, йӗркинче тамӑк, вут. Ҫавӑнпах-тӑр куҫа йӳҫӗ-йӳҫӗ куҫҫуль ҫырӑва вуласа пынӑ май хупӑрларӗ. Антонина Саушкина сӑввинче палӑртнӑ пек, салтак ҫырӑвӗнчи йӗркесем вун-вун ҫул иртсен те чуна хумхантараҫҫӗ. Салтаксем вӑрҫӑ хирӗнчен ӑсатнӑ виҫ кӗтеслӗ ҫырусем паян килсенче, музейра е архивра типтерлӗ упранаҫҫӗ. Ҫав виҫ кӗтеслӗхсенче ҫынсен шӑписем, хуйхи-суйхипе савӑнӑҫӗ, туйӑмӗсем сӑнланнӑ. Етӗрне районӗнчи Куславкка ялӗнчи Римма Михайловӑн ҫемье архивӗнче пӗртен-пӗр виҫ кӗтеслӗ ҫыру упранать. Ӑна унӑн тӑван пиччӗшӗ Геннадий Виноградов 1943 ҫулта Алеша шӑллӗ патне ҫырнӑ. Чи малтанхи йӗркесенче Хӗрлӗ Ҫар салтакӗ хӗрӳллӗ салам вӗҫтернипе килӗнчен янӑ ҫырӑва илсе вуланине пӗлтерет. Ялти хыпарсемпе тата килти пурнӑҫпа паллаштарнӑшӑн тав тӑвать. Апи урине пӗҫертсе янӑ иккӗшне те татах хытах пӗҫертсе янӑ-и. Вот ҫавӑн пирки вӑл пӗлесшӗн ӑна ҫырса пӗлтернӗ. Ура пӗҫертсе яни пирки. Пирӗн анне ҫуллахи вӑхӑтра колхоз уйӗнче ӗҫлекенсене апат пӗҫерсе ҫитерсе пурӑнса. Вара темӗнле ошибка пулнӑ. Тӑватӑ витре кӗрекен хуран, ҫакӑнса тӑракан хуран ҫакки татӑлса кайнипе ҫав вӗрекен апат ури ҫине, икӗ ури ҫине те тӑкӑнса кайса икӗ ури та питӗ хытӑ пиҫсе кайса вара утаймасӑр пурӑнса. Ҫамрӑк килтисемшӗн пӑшӑрханни кашни йӗркерех сисӗнет. Кӑҫал пурӑнма йывӑр пулчӗ пуль. Ҫак йывӑрлӑха мӗнле чӑтса ирттертӗр? Ҫынсем начарланса кайрӗҫ пуль. Тырӑ вырнӑ чух ҫӑкӑр сахал панӑ. Мӗнле выркаласа пӗтерӗҫ? Халь омасем пысӑкланчӗҫ. Нимӗр пӗҫерсе ҫисен те ҫӑкӑр хутне кӗрет. Алеша, пирӗн Зоя вӗренме каять-и? Ҫемьере ултӑ ачаран аслӑ ывӑл пулнӑран Геннадий ыттисемшӗн яваплӑх туйни палӑрать. Тӑван ашшӗ хаяр ҫапӑҫура 1942 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче пуҫне хунӑ. Вилни ҫинчен хут килсен те Геннадий амӑшне тӳрех каламан, вӑхӑт иртсен ҫеҫ пӗлтернӗ. Ҫемье пуҫӗн тивӗҫӗсене вӑл хӑйӗн ҫине илнӗ, тет Римма Дмитриевна. Ҫырура хӑйӗн пурнӑҫӗ пирки те ҫырса пӗлтерет Геннадий Виноградов. Эпир кунта лайӑх пурӑнатпӑр, пурнӑҫ лайӑх. Кашни каҫпа пӗрех калаҫакан кино пулать. Кино ҫук, каҫӗ концерт пулать. Вӑхӑта ларса, ҫывӑрса ирттеретпӗр. Пукка нимӗн те вӗренместпӗр. Вӗренме пӑрахни пӗр-икӗ уйӑх майлӑ. Вӑхӑт ытла савӑнӑҫлӑ та мар, их хуйхӑсӑр та мар, средний иртет. Но ҫыру час илмесен шутлама пуҫлатӑп вара. Аса килеҫ килте ҫӳренисем, ачасем, хӗрсем, шкул, йӑмӑксем, шӑллӑмсем. Алеша, пирӗн ҫамрӑк вӑхӑт иртет хӗҫпе пӑшал хушшинче. 17 ҫулхи салтак Тверь облаҫӗнчи Вышний Волочок хулинчи вӗреннӗ тапхӑра ҫырса кӑтартнӑ. Ун хыҫҫӑн Геннадий Виноградов мӗнле ҫапӑҫусенче пулни паллӑ мар. 1945 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче киле вӑл хыпарсӑр ҫухалнӑ тесе хут килнӗ. Виҫ кӗтеслӗ ҫыру ҫемье архивӗнче сумлӑ вырӑнта. Римма Михайловӑшӑн вӑл ылтӑн пекех хаклӑ. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗкри Иван Филимоновӑн ҫырӑвӗсем вара ҫак ялти Геннадий Волков ячӗллӗ вӑтам шкул музейӗнче упранаҫҫӗ. Виҫ кӗтеслӗхсене кунта унӑн мӑшӑрӗ Вера Митрофановна панӑ. Ҫырусем музейра ахаль кӑна выртмаҫҫӗ, вӗсемпе истори тата литература урокӗсенче усӑ кураҫҫӗ, тӗпчеҫҫӗ. Аслӑ ачи ӗнтӗ унӑн вӑл вӑхӑтра чупма-утма пуҫланӑ ача пулнӑ. Иккӗмӗш ачи вӑл кӑкӑр ачи пулнӑ. Виҫҫӗмӗш ачи вара варта юлнӑ. Ҫак Виркан, Виркаппа тетпӗр ӗнтӗ эпир ӑна хисеплесе. Ҫав ачисене пӑрахса хӑварса вӑл вӑрҫӑ хирне тухса каять. Юратнӑ Вирка, эпӗ сиртен уйрӑлса кайнӑ чухне хамӑн чӗрене еплерех хытарса тухса кайрӑм-ши? Мӗнле макӑрмасӑр тухса кайма пултартӑм? Сана макӑртас мар тесе чӗрене хытартӑм тет. Иван Филимонович ҫирӗп ҫын пулни палӑрать. Чунра ҫил-тӑвӑл алхассан та вӑл ӑна мӑшӑрне кӑтартман. Канаш хулинчен Виркка аппа патне тата тепӗр ҫыру та килнӗ. Канашра пире пуйӑса лартрӗҫ, ӑҫталла кайнине каламарӗҫ. Таҫтан кӑна илтсе юлтӑм Петрозаводск еннелле ҫул тытатпӑр тенине, ҫырнӑ Иван Филимонов. Кашни ҫырӑвӗнче мӑшӑрне юратни, ҫемьешӗн пӑшӑрханни курӑнать. Юратнӑ Виркам тата манӑн виҫӗ тӗпренчӗк. Эсӗ хӑвӑн ҫырӑвунта ачасем чирлесе пӑсӑлнине ҫырса пӗлтернӗ. Утӑ-улӑм ҫитменнипе пӑшӑрханатӑн иккен тата. Ӗнене те сутас тетӗн. Эх, Виркка, Виркка, Виркка тесе ӑна миҫе хутчен ҫырнӑ-ха вӑл ҫак Виркка сӑмахне кунта та. Ӗнене ан сут. Мӗнле те пулсан утӑ-улӑм тупма тӑрӑш. Ачасене юр-варсӑр ӳстерме хӑвна йывӑртарах. Хӑвна упра, эпӗ сана юрататӑп тет. Тишкерӳ Иван Филимонов пӗр тапхӑрта ҫине-ҫинех ҫыру ҫырнине кӑтартать. Вера Митрофановна ывӑл ача ҫуратнине пӗлтерет. Ырӑ хыпар Иван Филимоновича, паллах, савӑнтарать. Хӑвӑртрах кайӑк пулса вӗҫсе пырӑттӑмччӗ эпӗ сирӗн патне, тесе ҫырнӑ виҫӗ ывӑл ашшӗ. Тата тепӗр ҫырӑвӗнче вара вӑл ҫырса ярать сухари тата шурӑ пир ярса пама ыйтать. Кунтан мӗн пӗлме пулать ӗнтӗ? Апат та ҫителӗксӗр пулнӑ ӗнтӗ унта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче, шурӑ пир те ҫителӗксӗр пулнӑ. Вара вӑл Вирка ярса паратех пуль-ха ӗнтӗ ӑна сухарипе ӗнтӗ. Ҫав ҫырӑвӗнчех тепӗр самант вӑл ыйтса ярать, мӗн ачисене сӑн ӳкерчӗк ӳкерсе яма ыйтать. Эсӗ, тет, асли ҫумӑнта тӑтӑр тет, кӗҫӗннине ҫумна ларт тет, тин ҫуралнӑ Куляна вара тет, чӗрҫӳ ҫине тыт тет. Мӑшӑрӗ тата ачисемпе пӗрлех тӑван киле, урама ӳкерсе ярса пама ыйтать. Тем систернӗ ӗнтӗ 30 ҫулхи салтака вӗсене урӑх кураймассине. Вӑрҫӑн юлашки ҫулӗсенчи ҫырусенчен Иван Филимонов йывӑр аманса госпитале лекнине пӗлетпӗр. Сыватмӑша лекнине вӑл тӳрех каламасть, анчах та сываласси иккӗленӳллӗ пулнине туйса ҫырса пӗлтерет. Эпӗ сывалаймастӑп, эпӗ вилетӗпех пуль ӗнтӗ тет. Эпӗ сывӑ та тӗрӗс-тӗкел таврӑнаймасассӑн тет, ачасене аннӳне кайса пар тет. Аннӳ пӑхса усратӑр, хӑв вара тепӗрре качча тух тет. Эсӗ ҫамрӑк-ха тет. Сан малаллах пурӑнмалла тет. Вот кунта вӑл мӗн калать ӗнтӗ ҫакӑнта? Вӑл ӑна чӑннипех те юратни палӑрать ҫакӑнта. Унӑн пурнӑҫне пӗтерсе хурасшӑн мар вӑл. Ну, Виркаппу вӑл урӑх качча каймасть, пӗчченех пурӑнать. Ҫак виҫӗ ачине тӗрӗс-тӗкел пӑхса ҫитӗнтерет виҫӗ ывӑлне. Апла пулин те Иван Филимонов ҫемйи патне вӑрҫӑран сывӑ, тӗрӗс-тӗкел таврӑнасса кӗтнӗ, ӗмӗтленнӗ. Ҫырура та вӑл ҫавна палӑртать. Эпӗ таврӑннӑ ҫӗре ман ачасем мана хирӗҫ чупса тухӗҫ. Эпӗ вӗсене ыталаса илӗттӗмччӗ. Килте ҫемҫе тӳшек ҫинче выртса урасене тӑсса хурӑттӑм. Юратнӑ Вирка, сывӑ таврӑнсан эсӗ мӗн ыйтнине йӑлтах илсе паратӑп. Анчах та ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗреймен. Ҫут тӗнчерен уйрӑлассине сиссе вӑл мӑшӑрӗнчен каҫару ыйтать. Вӑрҫӑччен пӗрле пурӑннӑ пилӗк ҫула пӗтӗмлетет. Вирка, эпир санпа лайӑх пурӑннӑ вӗт-ха. Хушӑран ӑнланманни те пулкаланӑ пуль. Эсӗ мана уншӑн каҫар. Ман ҫине ан ҫиллен. Эпӗ сана питӗ хытӑ юрататӑп. 1944 ҫулта Иван Филимонова Мурманск облаҫӗнчи Кандалакша хули ҫывӑхӗнче пытараҫҫӗ. Хӗрӳллӗ салам фронтран. Ку ҫырӑва ҫырнӑ вӑхӑтра землянкӑра ларатӑп. Землянка ҫинчен пульӑсем шӑхӑрса иртсе каяҫҫӗ. Сылтӑмалла аслати пек тупӑсен канонады кӗрлет. Боецсем ман кунта лайӑх, вӑйлӑ, 25-пе 30 ҫул хушшинчисем. Паттӑр ҫапӑҫаҫҫӗ. Ман алӑри ҫырӑва паллӑ историк Василий Дмитриев ҫырнӑ. Вӑл вӑрҫӑ хирӗнчен янӑ тӑхӑрвунна яхӑн ҫыру Чӑваш Республикин истори патшалӑх архивӗнче упранать. Вӗсене 1942-мӗш, 1946-мӗш ҫулсенче ҫырнӑ. Василий Дмитриев Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗрпӳел ялӗнче ҫуралнӑ. 18 ҫул тултарсан ӑна салтака илеҫҫӗ. Ҫулталӑк артиллери шкулӗнче вӗренет. Ку тапхӑрта вӑл тӑтӑшах килне ҫыру ҫырать, ялта юлнисемшӗн пӑшӑрханать. Кашни ҫырӑвӗ унӑн амӑш ячӗпе пуҫланать. Хаклӑ анне, аппа, Ванькка, Пӑлаки, Юля. Кӑсем шӑллӗпе йӑмӑкӗсем. Вӗсенчен сывлӑх ыйтнӑ май мӗнле пурӑннине, мӗнле ӗҫпе ӗҫленине ыйтса пӗлет. Колхоз ӗҫӗ-хӗлӗ питӗ интересленет. Унсӑр пуҫне хӑйсен ялӗ пирки кӑна мар, кӳршӗ ялсенчи колхоз ӗҫӗ пирки те ыйтать. тӗрлӗ юлташӗсен хушамачӗсене ҫырать, вӗсен пурнӑҫӗсем ҫинчен ыйтса пӗлет. Ашшӗ вӑрҫӑра, ашшӗ пирки те ыйтать, атте ҫыру ҫырмарӗ-и? Хӑҫан ҫырчӗ? Нумай вӑхӑт хушши ҫырмасан анне ытла нумай ан пӑшӑрхан, кӗҫех ҫырӗ-ха. Ҫырма май пулмарӗ пуль. Ҫапла майпа вӑл амӑшне лӑплантарать. Ҫырусене тишкернӗ май апат-ҫимӗҫпе тумтир ҫитменни палӑрать. Ялта лару-тӑру йывӑр пулсан та килтен мӗн кирлине ярса параҫҫӗ. Вӗренӳ хыҫҫӑн вӑл салтаксене вӗрентме пуҫлать. Хӑйне валли взвод хатӗрлесен тӑшмансемпе ҫапӑҫма кӗрет. 44-мӗш ҫулта Василий Дмитриевич малалла кӑнтӑр еннелле карӑмӑр тесе ҫырать. Кашни хӑйсен ҫапӑҫӑвне тӑшмана ҫӗнтернине кил-йыша пӗлтерет. Вӑл ҫакӑншӑн савӑнать. Килтисене те пуҫа усма кирлӗ маррине калать. Тӑшманпа кӗрешсе Василий Дмитриев Латвине те ҫитнӗ. Вӑрҫӑччен истори факультетӗнче вӗреннӗскер хӑй пулнӑ ҫӗршывсене ҫырура сӑнланӑ. Кунта ҫынсем интереслӗ пурӑнаҫҫӗ. Кашни ҫыннӑн кил уйрӑм. Кил тавралла унӑн ҫӗрӗ, вӑрманӗ, кулак аван пурӑнать. Унӑн ҫичӗ-сакӑр ӗне, ҫавӑн чухлех лаша, 20-30 сурӑх, вӗллесем, чӑх-чӗп. Ун аллинче виҫ-тӑват ҫемье, батраксем. Пӗр сӑмахпа, капитализм. Ҫапӑҫусенче нумай нимӗҫ салтакӗпе техникине тӗп тунӑшӑн Василий Дмитриева Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденпа наградӑланӑ. Архивра Хӗрлӗ Ҫар салтакӗсен кӑна мар, вермахт эшкерӗнчи ҫынсен ҫырӑвӗсем те упранаҫҫӗ. Чӑваш Республикин хальхи историн патшалӑх архивӗнче упранаканнине нимӗҫ хӗрарӑмӗ Эрвин Бернгард упӑшки патне ҫырнӑ. Нимӗҫ салтакӗ мӑшӑрӗн ҫырӑвне пӗрле упранӑ. 1943 ҫулхи чӳк уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче вӑл тыткӑна лекнӗ. Йывӑр суранланнӑ Бернгард тепӗр куннех ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Юратнӑ мӑшӑршӑн ҫыру ҫыхӑну мелӗ, пурнӑҫ палли, вӗсем чӗрӗ пулнине пӗлтермелли меслет пулнӑ. Ҫырӑва вуланӑ май мӑшӑр пӗр-пӗрне хытӑ юратни сисӗнет. Эрвин ҫырать, бомбардировкӑна пула вӗсене 173 марка панӑ тесе, патшалӑх уйӑрса панӑ тесе, мӗншӗн тесессӗн вӗсем тӗрлӗ йывӑр самантсене лекнӗ пулӑшас тесе. Унсӑр пуҫне вӑл тата ҫырса хӑварать, кашни ҫемьери ҫын пуҫне патшалӑх паек уйӑрать тесе. Ҫав паека пула, вот справка илеҫҫӗ вӗсем, ҫыру тӑрӑх эпир пӗлме пултаратпӑр. Ҫак, паек, ҫак справкӑна пула вӗсем кашни ҫемьери ҫын паек илме пултарать. Вӑл паек шутне мӗскер кӗрет? Ҫӑнӑх, песук, ҫу, унсӑр пуҫне тӗрлӗ пылак тесе ҫырать вӑл. Асӑннӑ апат-ҫимӗҫе Раштав уявӗ умӗн панӑ. Чи пӗлтерӗшли маншӑн уявра эсӗ пирӗнпе пулни, ҫырӑвне малалла тӑсать Эрвин. Эсӗ йывӑр ҫапӑҫусенче хутшӑннине пӗлетпӗр. Сана Турӑ сыхлатӑр. Эсӗ тӑван киле чӗрӗ таврӑнасса кӗтетпӗр. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче виҫ кӗтеслӗхсем алла витӗр тухмасӑр адресат патне ҫитмен. Унта ытлашши ҫырма юраман. Фронтпа ҫыхӑннӑ пӗр хыпар та пулмалла мар. Ку ҫырусем виҫ кӗтеслӗ пулнин пӗр сӑлтавӗ. Тепӗр сӑлтавӗ таса хут, конвертпа марка ҫитменни. Ҫавӑнпа ҫырусене кирек мӗнле хут ҫинче те ҫырнӑ. Хут листинчен виҫ кӗтеслӗх тунӑ. Пӗр енче ҫыру ҫыракан хӑйӗн пирки ҫырнӑ, ӑҫта ҫитермеллине кӑтартнӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче тӗрлӗ ҫӑлкуҫсем палӑртнӑ тӑрӑх 6 миллиардран пуҫласа 11 миллиарда яхӑн ҫыру ҫырнӑ. Вӗсенче фронтри тата тылри халӑхӑн пурнӑҫӗ, савӑнӑҫ хурланӑвӗ, фашистсене тӑван ҫӗршывран частарах хӑваласа ярса Аслӑ Ҫӗнтерӗве ҫывхартас ӑнтӑлу палӑрать. Пире вара ку истори пулӑмӗсене уҫҫӑн куҫ умне кӑларса тӑратма май парать.